tempu i e ora a yega. Ban pa ban. E ora ta awor. Pa abo, ami, nos, lanta, bini huntu i aktua, pasobra e kosnan di ántes a pasa. Ban huntu pa transformá nos mes, pa hasi e kambionan, eliminando tur kos malu ku tin nos mará, pa logra e era nobo ku ta un direkshon otro, ku e fundeshi di amor pa otro, union bou di otro, trahando huntu ku otro, pa ta liber, pa bira e pueblo, e pais Kòrsou ku ta bendishoná, próspero, bibando den hustisia sosial, amor, i trankilidat, sintonisá tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM ku Romeo Vuur i Hugo Lopez pa logra huntu den un era nobo ami nos meresé. O si nan si hende yama kon nos ta Bisa telefon ta. Bisa telefon ta. I oyente bonochi. Anto nos aki den nos programa esta ora nos papia di nos ta abo i ami, boso i nos, ku esei ta e nos ku nos tin ku papia riba dje. Awe dia sinku di desèmber 2024, un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo i naturalmente e pas di Señor sea ku kada un di boso ku ta den sintonia. I naturalmente esaki tambe ta bai pa boso famianan. Awe nos ta bek i nos tin ku kuminsá bisa ku awe lo lo ta nos último programa pa 2024, anto nos lo ta bek na yanüari. I e tópiko pa awe ku nos a usa ta Proseso pa Elekshon 2025. Pues, warda kurpa, para stret, para duru, pasobra nos ta bin bek. Nos ta bini pa bo i abo ku nos. Nos ku abo, abo ku nos. Pues manera nos ta papia tur ora bai, nos no por lucha pa bo sin abo. Anto esei ta nifiká ku ta huntu nos tin ku hasi tur kos. Pa yega na desishon, sí, huntu nos tin ku hasié. E pasonan ku nos tin ku yega, pa nos tin ku dal pa nos yega e desishon, huntu nos tin ku hasié. Anto tur kos nos tin ku hasi huntu pa nos por tin un Kòrsou kaminda nos tur. Loke nos tur ta anhelá, un Kòrsou kaminda nos tur por biba na drechi sin mester kritiká, sin mester papia malu ku otro pero den amor i union, manera tur biaha nos ta presentá, manera tur biaha nos ta trese dilanti na abo. I awe nos último, nos ta habri telefòn tambe i abo semper por. Drenta na tres bia ocho sero dos sero sero, kaminda nos por interkambiá aki, no den profundidat, pero esei nos ta laga pa ora nos ta den plenchi, pa nos por papia mas profundo riba tur e tópikonan ku nos ke papia riba dje i ku ta na bo interes tambe. Nos a presentá den un par dje programanan ku bo por yama sinku 27 83 56 i einan tambe nos tin servisio ku nos por duna abo. Servisio hurídiko por ta bo tin un òf otro situashon ku bo no por sali fo'i dje, por ta ku ta un kos hurídiko, un algu ku bo mester bai bai korte kuné, nos ta dispuesto pa yuda den tur e kosnan aki. Ta p'esei nos t'ei pa abo i mes na mesun momento abo t'ei pa nos. Ken huntu nos ta den e boto aki òf riba e trein aki i huntu nos ta logra yega final. Pasobra nos ta bisa tur biaha. Ora nos mara ku otro, ora nos ta kapas di ta huntu ku otro pa uni forsa, ki bon i ki dushi nos porvenir, nos bienestar, nos bibamentu huntu lo ta, pasobra huntu nos ta tuma tur desishon, huntu nos ta kana e proseso pa yega na e desishon. I esei ta e punto ku nos ke pone na konosementu di kada un na un i tur ku nos tei pa otro i nos mester tei pa otro i nos mester traha koperá ku otro stimando otro den union bou di otro. Saira Koster bo nochi danki pa bo sintonia tambe mi ta yama bo bon bini na nomber di Romeo. Pero nos ta bek y Romeo tambe ta hunto cu nos atrobe. Ta for di september aña pasa Romeo ta hunto cu nos y nos ta sigui dal bay. Anto awe nos tabata papia, anto e revelacion a bini, Hug cu Romeo, Moses, Moises cu Aron. Ata nos aki pa bo, nos ta aki pa bo. Kico di Romeo? Nos ta ei. Nos ta ei. Nos no ke papia hopi, nos ke hasi. Tres bia ocho sero dos sero sero tambe ta na bos disposishon i palabra ta na Romeo pa kuminsá aki. Un felis anochi pa bo tambe Hugh, un felis anochi pa nos amigu stimá Durley. Un felis anochi pa tur e hendenan ku ta aparentá riba nos pantaya akinan. Un felis anochi pa bosnan, pa tur esnan tambe ku nos no ta mira, pero ku nos sa ku nan ta ei. Felis anochi ta bai pa nos simpatisantenan na Aruba ku ta Lily i Katy. Felis anochi pa. Nos amigunan na Colombia cu ta Angie y su grupo, feliz anochi pa mi señora esposa, Gladys. Un feliz anochi pa nos amigunan na Brakkeput meimei, Moses y Ziki. Un feliz anochi tambe pa nos gran amigu Zion. Y un feliz anochi y un abrazo caluroso di custumber. Bon bini den bosnan programa, paso e ta bosnan programa, y gustosamente si tin pregunta, si tin puntonan di enfoke cu ke papia riba dje, Huug a cabi menciona e number di telefon, yama libremente, nos por papia manera Huug a splica caba. Por ta no den profundidad o detayes, pero nos por papia en lo necesario y despues si tin necesidad nos por bin caminda bo ta y nos por sigui papia mas. Ta asina cu Huug cu Stimaredu a anuncia cu ta nos Ultimo programa aki na Radio Delta pa loke ta trata aña 2024 y otro aña, otro luna cu ta otro aña nos ta bek den Osan programa Un era nobo pa Kòrsou hunto cu abo pero cu un pero. Pero no a bin di su mes of ami cu yu Jacinta, no. El a bini di nos simpatisantenan cu a indica cu tende mi ke pa bosan bay e contiendo electoral. Ok. Nos ta hasiele pa abo, nos ta hasié pa bosnan. Nos ta hasié ku hopi smak, hopi ánimo, hopi amor. Nos lo bai e kontienda elektoral i esei ta e bachi nobo ku nos ta bin aden próksimo aña i nos lo sigui ketu bai ku e programa i. Kontando ku laga mi kuminsá revelá e esensia òf e filosofia di nos partido òf movishon polítiko ta lo siguiente, Nos tin e sponsor di mas grandi ku un partido polítiko por anhelá p'e i bo Mi ta bai revelá ta ken e sponsor ei ta. E sponsor ei ta abo. Abo pueblo ta nos sponsor. Dikon? Pa motibu ku si nos analisá wak ku e ta bon, un partido polítiko ta lanta, e tin su ideologia, e ta hasi su kampaña, e ta hasi su propagandanan, Kiko ta pasa ku un sponsor, un empresa, un kompania òf whatever, un hende ku tiki duru na saku ta sponsor e e partido polítiko ei i for di nan nan ta kumpra flanèl, bandera etcetera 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 i final di la kuenta a kambio Ora e partido ei gana eleccion of el a sali a lo muy menos den parlamento, it's payback. Anteor ei e partido ei a bira marionet di su sponsor. P'esei nos marionet, nos ta marionet di abo. Nos lo ta marionet di Abo ku a sponsor bo sponsorship no ta efektivo, no ta sèn. E sponsorship ta e konfiansa ku bo ta duna nos ku bo voto. I nos lo honra esei i nos paga bèk ta ku nos ta goberná ku abo. Abo ta dirigí direkshon i rumbo di bo partido, abo ta dirigí Direkshon i rumbo di bo pais. Nos ta hasiele huntu. Nos ta hasiele huntu i esei ta e a kambio e lokual ku nos mester, nos tin e obligashon moral etc. Pa duna abo ku a sponsor nos e konfiansa ei bèk. Berdad? Dus einan nos ta, i t'esei ta e filosofia, esei ta nos manera di mira e asuntu. Es desir, si un hende ke finansiá algu, dependé si nos lo aksept'é, pero Nos sponsor y mi ta bole enfatisa y ripiti nos tin e sponsor di mas grandi cu un partido politico por anhela p'e cu ta abo, abo y abo pasobra nos meta y ta pa hunto cu abo goberna no hunto cu un sponsor ta financia aki no. Abo ku a konfia i depositá bo voto ta bo bo aporte, nos ta repagá bo bèk ku un bos den bo pais. Bèrdat? I te nan nos ta, i si tin remarke, opservashon, si tin komentario, si ke I nos no ta primintí keda sin kumpli. Nos ta primintí kumpli tambe. Bèrdat? Pero esei ta huntu ku abo so nos por hasi. Un era nobo ta bai habri pa Kòrsou huntu ku abo. I abo ta e key player den henter e asuntu. Abo. No ami no Huug, no abo. Abo ku ta sponsor e programa, abo ku ta sponsor e partido, abo ku ta sponsor di bo gobierno, abo ta e key player den henter e asuntu ki i no Hulanda, no niun sponsor ni niun hende. Abo. Bèrdat? I mi no sa si Huug tin algu mas pa agrega òf añadí, pero esei ta. en breve lokual ku mi por a divulgá i sigui elaborá riba dje riba e pida redu ku Hugo a kabi hasi. P'esei nos ta papia riba poder di pueblo den man di pueblo. Anto simpel bisa poder di abo den man di abo. Frankie Lopez, bonochi, danki pa bo sintonia. I sin promesa, pasobra nos no ke hasi promesa anto no kumpli, manera Romeo a bisa, i no kumpli. No! Ora nos hasié ku abo, nos tin ku bin bèk serka abo. Anto huntu nos ta tuma tur desishon ku mester tuma pa nos por ta satisfecho, pa nos por ta bon ku otro. Por ta tin sierto puntonan ku ta difísil, pero den e mundu aki nada no ta difísil. Nada ta difísil. Tur kos nos por den Kristu Hesus ku abo, pasobra Kristu Hesus ta den nos, den nos. Anto ta nos ta hasi, ta nos ta disidí, ta nos ta kana pa nos por logra e desishonnan ku nos mester tuma. Anto tur desishon ku tuma ta huntu ku abo. I dor di esei nos mester traha, awor ki nos no tin e moda, pero nos mester traha e formanan kaminda en bèrdat nos por topa ku otro, kaminda nos en bèrdat por papia ku otro, kaminda en bèrdat nos por tuma e desishonnan huntu pa nos por trese bèk den leinan pa nos por logra e e pais ku nos ta anhelá, un pais kaminda nos ta biba den amor, un pais kaminda nos ta biba den union, un pais kaminda nos ta biba felis ku otro, un un pais kaminda nos por ta koperando ku otro pa logra e meta ku nos tur ta anhelá. Anto ta esei ta loke nos ta papiando riba dje. Kada siman di nobo, Romeo i Hugh ta presentando e kosnan aki, mustrando den diferente forma, mustrando kiko eigentlik lo mester hasi. No pa hasié manera otronan a hasi tur tempu sin e sin resultado ku nos ta papiando riba dje. Nos ke hasié otro, na un otro forma, un otro direkshon pa yega na otro resultado. Anto e otro resultado mester ta Kaminda nos ta partísipe den tur e prosesonan ku mester tuma lugá pa nos por yega na e desishon ku nos tur ta para tras di dje. Anto ora nos tur para tras di dje, tras di e desishonnan aki, lo no tin kritiká. Pasobra pakiko nos tin ku kritiká anto nos ta kanando huntu riba e kaminda? Pakiko nos mester manipulá òf papia ku otro Kaba ku otro kaminda nos ta tuma desishon i e desishon nos ta bai p'e. As simple as that. No tin otro manera pa hasi. Nos no lo no ta dependiente di esunnan, manera Romeo a bisa awor, di esunnan ku ta hinka sèn anto pone kondishon pa nan kos bai dilanti. Pa nos, abo ta importante. Pa nos e pueblo den su totalidat ta importante. I riba e liña ei nos ta keda. Nos ta keda. E ta por nada nos tambe ta huntu aki. Romeo i Hugo ta huntu for di sèptèmber, manera nos a bisa hori. Sèptèmber aña pasá. I tur siman nos ta bini bèk. I tur siman nos ta bini bèk ku e mesun puntonan. Saliendo for di e fundeshi ku ta amor pa otro union bou di otro, pa nos por logra un mihó Kòrsou. Si nos tur huntu yega na desishonnan, nos tur huntu lo tin un bon Kòrsou. Si abo logra, nos a logra. Si nos a logra, huntu ku abo nos tur a logra. Anto t'esei ta e direkshon ku nos ta poniendo dilanti kada biaha. Nos no sa kon otro sim kon mas simpel nos por pone e kosnan aki. I loke nos a papia den siman ku a pasa ei, e kos mas importante ku nos mester tin ta konfiansa. Konfiansa den otro, konfiansa bou di otro. Den Skritura tin skibí, No konfia hende. Den Skritura tin skibí, No konfia hende, solamente konfia riba Dios. Pero si Dios ta den nos, i nos ta kumpliendo ku loke e mandato ta pa nos stima otro i no kibra otro, nos mester logra e bon e bon desishon. Anto einan nos mester ta, hasiendo e kosnan huntu pa logra huntu un mihó Kòrsou. Un Kòrsou kaminda nos ta bon ku otro, koperando ku otro. Un Kòrsou kaminda nos por bisa, Hey! Ata e a e era nobo ku nos ta papiando riba dje, un era nobo kaminda no tin broyo, un era nobo kaminda no tin krítika pa loko, un era nobo kaminda tin kosnan bon so ta pasando ku otro, koperando ku otro positivamente, elogiando otro, hasiendo kos ku otro. Pa nos logra e kosnan positivo ku nos mester logra. Anto esei ta e parti nos ta papiando riba dje. I si bo tin pregunta, bo por yama awe na tres bias ocho sero dos sero sero, pero tambe na sinku 27 ocho tres sinku seis. Anto einan nos por kordiná ku otro unda nos por topa pa nos por papia riba e diferente puntonan aki. Ta p'esei nos ta nos ta introdusí e plenchi. Nos ta ban den plenchi. Anto e plenchi ta nifiká bo kurá di kas, den parke, riba kaya kaminda nos ta top nos por topa otro, you name it. Abo bisa nos unda bo ke pa nos ta i nos t'ei pa boso. I e servisio ku nos ke duna, manera nos a bisa wor ei, Ta kla, klarito, klarito. Kaminda tin problema, tin so, mester tin solushon. I kaminda nos ta trahando huntu, mester por yega e solushon korekto. Pasobra huntu nos por pone kabesnan, nos por pone kabesnan huntu pa nos por logra e desishonnan ku nos tur ta argelá, ku nos tur ta bringando p'e òf luchando p'e. Ke men nos por sigui papia, par e programa pasá nos a papia riba nos ta stòp di papia, nos ta hendenan ku ke hasi i en bèrdat nos ke stòp. Awe ta nos último programa i pa nos esei no ta problema, nos ta sigui perseverá. Pa e aña aki, pa e aña aki, bèrdat, pa e aña aki nos ta sigui perseverá. Pasobra nos ke un Kòrsou bunita, nos ke un Kòrsou bon. No di promesa, pero di echos. I kaminda nos ta hasi pa nos por logra. I abo i ami, boso i nos, nos tur mester hasi pa nos por logra. No stèns riba un gobernashon, stèns riba nos por. I nos por tur kos pa nos por logra e kosnan bon. I nan nos mester ta. Robé tin mas kos di nos pasobra si no tin yamada nos ta wak yamada riba e otro number anto pero nos ta sigui dal bai nos ta sigui papia nos si ta bai den pueblo nos si ta papia ku hendenan i pa nos por logra e mihó Kòrsou no e mihó Kòrsou ku nan a propagá un par di dia pasá pero un Kòrsou kaminda nos tur por ta huntu, kaminda nos tur por kooperá ku otro, kaminda nos tur ta yega na e desishon ku nos tur a partisipá i a logra. Anto einan ta nos punto. Pues, nos ke yama bosnan danki pa e konfiansa ku nos a haña serka bosnan. E konfiansa ku nos por yega serka bosnan pa papia, nos a hasi diferente kos. Nos tabata último na Brievengat, kaminda nos ta duna papiamentu. Nos ke bai den otro barionan tambe ku e papiamentu aki, pa nos por tin un papiamentu ku ta di nos. No un papiamentu di Hopi kos, hopi hende ta papia pa loko sin tin un direkshon. Aki atrobe ta konta e regla ku nos ta papiando di dje. Nos mester tin un regla pa ta pa tin un idioma. Un idioma papiamentu kaminda nos tur ta komprondé kiko nos ta papia, ku nos ta komprondé e nifikashonnan ku nos ta presentá pa nos por traha ku otro. Pasobra si tur hende ta papiando of skirbiendo e kosnan manera nan ta haña ta bon, anto ora nos ta divergisá. Nos no ta konvergí. Kende nos ta bai hasi loke nos ke kuantu ku nos ke. Anto no esei ta e kos ta di e reglanan ku nos mester pone. Nos mester pone reglanan, nos mester para tras di e reglanan, nos mester kumpli ku e reglanan pa nos tur hasi meskos. Anto e ora ei nos ta kanando riba e direkshon ku niun hende no por bisa nos nada pasobra nos ta kumpliendo ku regla i e proseso i tur e kosnan ku ta kome bebe ku e reglanan di nos. Mi sa ku bo ke añadí mas kos. No. Mi ta kere henter e repertorio ya bo a menshoná nan kaba, pero en todo kaso nos lema ta i nos meta i nos empeño ta pa huntu ku abo korigí, drecha tur e kosnan ku atraves di añosnan largu a bai robes. Nos ta bai korigí nan, nos ta bai drecha nan na un moda ku tur hende por biba kuné i tur hende eventualmente por biba di dje. Bèrdat? Pasobra ta nos tur huntu ta biba riba e pida baranka aki. E ta un pida baranka masha dushi, e ta un pida baranka masha bunita, sabroso, i nos ta bai tene asini. Un lugá ku un ambiente agradabel pa tur hende. No p'e turista so, nos no ta na Sur Africa ku bai yega un kaminda i bisa, Hey, bo ta riba mi tereno. No, mi ta riba bo tereno. Abo ta den mi pais. Mi no ta riba bo tereno so. Abo ta den mi pais, anto bo ta bin bisa mi mi ta riba bo tereno? Hopi fresku di bo parti. Berdad? Pasobra ken a. No, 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 mi amigu bon, tende, skucha bon, skucha i skucha hopi bon. Si bo no por akseptá ku bo ta den mi pais, anteori mihó bo bai. Get the hell out of my country. And stay the hell out of my country, paso e lugá aki ta di nos. No ta pasobra bo a haña un pida tereno di ken mañe? Di ken bo a haña e tereno pa bo habri bo boka ku e freskura je bent op mijn terrein? Ben je gek? Je bent in mijn land. En nu? Nu jij. Jij bent in mijn land. Bra? Dus no bin ku e koi kèns nei pasobra bo a haña un pida tereno, bo ke mendi ta esun ku bo ke tin mag di bini i e sobra no tin mag di bin aki mes. No, no ta Sur Afrika nos ta aki kompader. Aki yama Kòrsou. Nan no ta ni kuminsá aki mes un lèter. Te pa nan ta meskos. No, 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 no bin ki kon ei nan. Si bo no ta komprendé ku bo ta den mi pais, i den mi pais sigur laman ta di nos, no di bo, di nos, anteori mi amigu bo, si bo no por komprendé esei, get the hell out of my country. Bai, fecha aki. Anto si bo ke kue bo invershon, bai kuné tambe, mi mira. Kon bo ta hasi koi? Ku e nan paketá nan bai ku nan planta nan unda ku bo ke. Bai ku bo koroto. Bèrdat? Pues. Esta si bo por. Esta si bo por. Ku e nan libremente paketá bo porkerianan bo bai. Pasó bo ta susha mi lugá ku bo porkeria. Anto bo ke me? No, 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 no. E kon ei nan ta iritá mi i nan tin ku stòp. E freskura ei tin ku stòp. Nos ta respetá bo, respetá pa kuminsá abo nos aki. Respetá nos pais. Nos ta masha kontentu ku bo invershon. Bo a bin planta bo loke sea ku bo ke hasi. Wak pa bo duna nos hendenan trabou i no importá esnan di bo di bo pais pa bin kore entre komia stage, anto no tin espasio pa nos yu di teranan haña trabou pasobra bo ta den mi pais kompadre i wak pa bo duna mi hendenan trabou. Bèrdat? Òf ku e bo porkeria bo bulchi bai. Bai no bin mas. Bèrdat? Dus e tipi kosnan, pensamentunan rubes nos ta bai para nan. Si bo no por kumpli, si bo no por adaptá bo pensamentu na esei, mi amigu bon, atrobe mi ta e bisa bo, get the hell out of my country and stay the hell out of my country. No bin mas. Bon, dus laga nos ta franco fe awoki pa despe no bi ma pensa bon pensa nada. M'a bisa bo e kosnan manera nan ta i nan ta keda asina. Abo i bo pais no tin nada di bisa aki. Aki bo ta respetá. Aki bo pais no tin nada di bisa akinan. I nos ta bai kibra kaba ku tur e rijkswetnan ku onze minister ki e nonsens nei pasobra e konai tin un para. E kosnan ta bai para sea na bon òf na malu, nan ta bai para sí, pasobra akinan no ta Boneiru i nos no ta nos ta tuma Boneiru komo modelo, pero no ke no kere mes ku bo ta bin hasi nan aki, ku bo ta bin bisa tin muchu yu Kòrsou ta biba na Kòrsou. Yu Kòrsou, Kòrsou ta di yu Kòrsou, no di bo. No di Hulanda, no e pais kobarde di bay, no. Anto onze minister por dicidi di detene por ehempel Mark Rutte. No nos hendenan aki. Aki nos mes ta handle nos porkerianan na nos manera, wak pa bo handle di bo nan na bo manera. Bay cu e Mark Rutte na NATO cu su posicion haltu, un organisashon korupto labadó i plaka. Eseinan bosnan ta elogiá. Eseinan ta e e kos di mas bunita pa bosnan. Ha? Bèrdat? Nato, kiko, det sua bai detené Mark Rutte. Laga nos hendenan na pas. Bai detené Mark Rutte. Henter un lista di kosnan ke no ta sospechá di dje so, pero nan ta probá mes tambe. Pero bo no bo no ta molesti'é, bo no ta fluit'é bèk bis'é, Ey, mi amigu bon, bin tendé mi un kos aki. No, bo ta bai molestiá nos hendenan akinan. Bo kabes ta bon? Bai sinta e banda. Bai sinta e banda, disidí ken ta bira mene den mi pais? No, mi no ta kere. Mi no ta kere e kos ei ta para. E ta para, anto e ta para sea na bon òf na malu. Kon bo ke, mi ke. Ta p'esei nos ta pone òrdu den nos mes kas. Ora nos pone òrdu den nos kas, ta huntu nos ta pone regla Pa nos tur kumpli ku nan, ku e reglanan. Anto ken ku bini, manera Romeo a bisa, ken ku bini aki mester kumpli ku e reglanan ku nos pone. Anto si bo no por, anto no bini. Keda aya. Stay the hell out of our country. Ta nos, di nos e ta, ta nos mester rigi tur e kosnan ku tin aki. Bebe kos bo nochi, danki pa bo sintonia. Pues, den e òrdu ku nos pone, nos mester ta respetando otro, nos tin ku respetá nos mes promé, nos mester por konfia otro pa e kosnan ku nos bisa ku nos hasi, nos ta hasi tambe. Pues, einan ta konta huntu ku e konfiansa, e responsabilidat ku kada un di nos ta kana, kana kuné òf karga. Responsabilidat ta bin huntu ku konfiansa. Ami mester por konfia ku ora bo bisa tal kos ta tuma lugá, ku en bèrdat e ta tuma lugá. Ora nos bisa ta. direkshon A nos ta bai ku e bèrdat ta direkshon A nos ta bai i no desviá for di e loke nos komo mayoria a hasi òf a tuma. Anto einan nos mester yega koperando ku otro. Nos reglanan ta di nos i ken ku bini aki mester kumpli ku e reglanan ei. Ta manera e dia un par di aña pasá ora mi ta den un problema ku un hende pa kono e tabata un latino, anto e ta bisa mi ora bo a reklam'é riba e loke el a hasi, e ta bisa pero ta na Kòrsou nos ta, ke men si ta na Kòrsou nos ta i nos no tin regla, ken ku bini aki tambe ta hasi manera nan ta haña ta bon. Pero nos mester bira un pais kaminda en bèrdat nos ta pone e regla i nos ta kumpli ku e reglanan i ken ku bini aki mester respetá tambe e reglanan ku pone. Anto nos ta yega na tur desishon huntu. Esei ta e pensamentu ku nos tin, esei ta e pensamentu ku nos ta karga i nos ke papia riba eseinan Kuantu òf kua ta e reglanan ku nos ta pone pa nos por kana ku nan? As simple as that. Fásil, hopi bia nan ta bisa difísil, kosnan ta difísil pasobra hende no ke tende, hende, no, tur kos e por ta difísil pero no imposibel. Anto e ta bira fásil si nos kada un hasi e kosnan ku nos mester hasi, tur kos ta kana zetá. Tur kos ta kana manera mester ta. Anto ora lo nos no tin problema ku otro. Lo nos no nos no nos mester bringa ku otro. Nos no mester yama otro nòmber. No! Nos mester biba dushi ku otro riba un pais ku ta dushi, un pais ku ta bendishoná, i riba un pais bendishoná ta dushi so nos por ta ku otro. Bo sa yu Bo ta papiando over di esei? Mas ku ayera, mas ku ayera, mi tabata bezig ta yuda un amigu di mi i dado momento e tin un tras di su vehíkulo e tin un trekhak. E mester bai ku e un aparato, un kaminda i pa transport'é hib'é na un otro sitio. Anto dado momento ora nos a yega pa kue e aparato ei ta tin asina un container masha grandi mes, un baki di shushi, un roll on roll off baki nei, buta den kaminda ku moda ku Difícil nos por a yega na e aparato ku nos mester a kue. Ok, ta kos ku por pasa. I pa mi gran sorpresa na un lugá di nos, di nos, un kontratista hulandes ta traha. Ok, fine. Ken ke ta? Bunita. Pero e meneer ei ta mira, e hendenan ei ta mira ku e konan ku nan a buta ta stroba, e ta den kaminda. M'a mira un di nan, mi sa ku ta e voorman di nan òf ken, traha seña ku nan ku keda rustig, no molestia. Wèl, e kos ku nos a hasi pa kue e aparato ei, paso esei tabata nos meta, I esei tabata nos mandato pa kue e kos ei, transport'é, hib'é otro kaminda. Mi amigu bon, e hulandes ei a keda su boka habrí kon nos a handle e kos ei. Boka abrí el a keda, anto unda abo a keda ku bo no wòri ku e hendenan ei. Laga nan e seña ku bo a hasi ku bo hendenan a pasó ta. Poko hende gansa na? No, tende. Mi tabata, e amigu di mi tabata mas bezig ta handle, ta hasi, ta wak kon manobrá ku kiko kiko, pero ami tabata vigilá e manera ei mínimo fai p'e hasi pa mi kowe. Pa mi bedeye dos tres pida kos p'e komprondé mi bon. Nunka mas e ta hasi. Berdad? Pero ok, e kos nos a handle, nos a kue e aparato bai hib'é otro kaminda, kaminda wak. Nos mester a schuif e koe e ta pisa. Gewoon e no ta para wak bo. Nan ta bisa bo sa un iniciativa la mi yuda nan. Mi kon nan ta den nan caminda la mi toch purba yuda nan wak cu nan por handle pa nan bay. No. Gewoon ta para wak. Hari, Kerst a tende kens nos ta, mi amigu bon, bo tin un problema hopi serio ku ami sigur. Warda mi ta ward'é faya habri su boka pa mi kou'é. E lo no a keda kontentu ku e konan ku mi ta bai bis'é, paso segun e ta poko bubè nos ta, nos me lo ma kou'é na hulandes, papiamentu, ingles, spañó, aleman, franses, Kua lenga ke ke lo makowe? E lo komprondé hopi bon ku aki nan bin ku e koikensnan aki, mi amigu. Keda ku nan na bo pais, na Hulanda, aya. Sobe dje un lugá di nos ta na bo un pit, na bo un trabou, anto bo ta fresku tambe. No, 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 no. Nos no ta tuma nan. Nos no ta tum'é. Ami sigur ku no. Yama mi revolucionario, yama mi agresivo, mi no tin kunes, pero mi no ta tuma nan, mi no ta kla pa tuma nan di niun hende mes tampoko. Berdad? Pasobra hende tin un actitud mane esaki ta nos pais, no ta Hulanda, e yama Kòrsou, e no yama Hulanda, e no yama Nederland. Nos tin e paspoort hulandesi ku nos no a pidi p'e. Nos no a puntra bo. Nos no kere. Ki ki ta un paspoort? Paspoort ta un documento pa biaha, un reisdocument. Kiko tin special na esun di bo? Nada. Nada. Laat mi splika bo net net nada. Berdad? Dus no bin ku koe kens. No bin ki konei, no, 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 no. Verdad? Dus, hm. Pues oyente, nos ke yama bo danki. Danki pa tur e añanan ku a karga ku nos. I nos tambe a presentá kosnan kon otro por. Nos no ta kritiká, nos no, nos, nos no ta akinan pa kritiká kosnan ku a pasa. Pasobra bo por koregí nan, bo por, bo por hasi nada ku nan pasobra nan a sosodé kaba. Pero si nos por drecha, nos por drecha koregí pa e kosnan kana mas smooth, pa e kosnan kana mas korekto. Anto esei abo tambe ta konta, abo tambe ta importante pa e kambio ku mester tuma lugá den nos pais. Un kambio pa mihó. Un kambio kaminda ora nos hasi e kosnan ku nos por biba mihó ku otro. Pasobra nos tur a yuda pa drecha, nos tur a yuda pa pa koregí e kosnan robes ku ta bayendo lugá den nos den nos lugá den nos pais. Ta p'esei Januari ora nos ta bek nos lo duna e proseso sigur. P'esei nos a bisa awe nos ta papia riba e proseso pa elekshon, nos ta duna sierto indikashon kaba unda nos ke bai. Anto na januari nos ta bini ku un e proseso òf e partinan kaminda nos ta papia ku abo i ku abo tambe ta yuda den e direkshon pa nos por logra un elekshon bon, un elekshon kaminda en bèrdat abo i nos, boso i nos ta den e sia pa dirigí. Manera nan ta bisa na hulandes, in het zadel zitten, kaminda nos ta sinta, anto nos ta manobrá e kabai. E kabai aki yama Kòrsou. Anto nos ta dirigí. Huntu, huntu nos ta. Huntu nos, huntu, esei mi ke men ku nos, e huntu ei ta abo i nos, abo ku Romeo ku Hugh huntu ta dirigí e kabai ku yama Kòrsou pa e e pa e kareda kore bon, pa en bèrdat nos yega na final di e kareda kaminda en bèrdat nos sa, nos ta konfia otro, nos konosé otro i nos ta logra e kosnan bon pa nos tur. Pa kada un di nos. Nos tur mester por biba bon, sin mester di hòrta, sin mester di atraká, sin mester hasi nada dje kosnan ei, pasobra nos tin talento, abilidat ku nos por logra pa drecha e Kòrsou aki. Si nos mester yudansa djafó, sí, why not? Pero nos mester respetá meskos ku nan tin ku respetá nos. I ora nos hasi e kosnan aki pa nos Kòrsou, nos lo biba, nos lo sigui subi, pasobra tur hende lo mira ku union ta hasi forsa. Tur hende lo mira ku e Kòrsou ku nan a papia di dje ku no ta sirbi, ta unu ku sí ta sirbi, kaminda tur nos hendenan por haña e loke nan meresé aki na Kòrsou. Anto esei ta loke nos ta papiando riba dje. Promesa no di Romeo ni di Hug, pero aktuashon sí di Romeo, Hug i abo. Anto e ora nos lo yega na e final, e final dje kareda kaminda nos lo ta viktorioso. Nos lo ta ariba, nos lo ta dilanti, dilanti di hopi i den tur ramo, den tur gremio, unda ku nos ta, nos lo mustra i demostrá ku nos lo ta esunnan ku tur hende mester di dje, pasobra nos por duna e ehèmpel e ora ei kiko mester hasi pa logra un mihó pais. Anto einan nos ta, einan nos ta. Mi ta kere ku nos a papia hopi, nos no ke papia mas. Siman pasá òf ta dos siman pasá nos a bisa nos no ke papia mas. Hasi nos ke hasi. Ke men maske ta dianan di fiesta ku a pone riba nos, maske ta dianan di fiesta, maske ta lus òf whatever tin, nos sí ta sigui traha, nos sí ta sigui hasi. Pa en bèrdat nos logra drenta un yanüari bon, un februari mihó, pasobra lo nos ta den e kontienda i un mart mas viktorioso. Viktorioso lo nos ta den mart huntu ku abo i nos ta konfia, pasobra nos sa ku tin nos nos tin hopi skuchadó, nos tin hopi hende ku ta den sintonia. I tur ku nos a papia kuné tur ta bisa ku ta un era nobo mester, algu nobo mester, algu kaminda nos por ta kontentu i felis ku otro. Esei nos mester, ku ta e fundeshi pa e viktoria ku nos mester logra. Anto einan nos ta, huntu ku abo. Di manera nos ta bisa den e programa tur bia òf nos programa a bira e nobo generashon den un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Pues e nobo generashon ta nos esun ku ta bin despues di nos. Ku nos tin ku duna e batuta, un batuta bon, un batuta sano, un batuta kompleto na esun ku ta bin despues di nos pa nan sigui kana kuné i drecha kaminda nos a faya. Drecha i koregí kaminda nos a bai un tiki robes. Pero nan ta nos, ora nos pasa e batuta over pa nan, nan ta haña algu bon kaminda nos, nan a siña for di dje i nan tin e kosnan bon i korekto pa sigui kana kuné, sin mester tin problema, sin nada dje kosnan negativo, pero kosnan positivo den amor bou di union ku otro. Ke men. Ku tin un hopi bia den den e mundu ku nos ta bibando, nan ta bisa nos ta na fin di aña ku tur e kosnan ei. Ami no ta, ami no ta. Ta mesun dia. Si, tur tur dia ta mesun dia. Same old story, different day. Mes, mes, mesun kanshon, numa un otro un dia. No ta eksistí e kuenti Pasku, Aña Nobo. Ta gewoon un dia e ta y si nos ke corna e dia special un ta ami haci ain ni Hugh ni abo. Ta un tradicion un fiesta cu mi no sa ni mes y mi no ta comprende pakico nos tin nos no mester di tanto fanfaro cu bada bada. Verdad? Ta gewoon un dia normal pa nos ta, en todo caso ami, un dia normal di traha. Haci bo esfuerzo, wak. Kon bo ta hasi bo esfuerso pa bo logra? Kada un dia ku bo sinta lepia ta un dia pèrdí. Un dia pèrdí ku bo por hasi algu útil pa bo mes, pa bo pais. Bèrdat? Dus, nos no ta kontra di niun fiesta, niun selebrashon, niun tradishon, pero nos mester pèrdè fe bista e trabou ku tin ku sigui. Nos no tin ku bleze pèrdè nos mes den e selebrashon e pasobra si mi memoria no ta kibuká atrobe ta na un selebrashon Samson a derumbá henter un lugá, mata tantu hende. Tantu di e filistinonan a fayesé den selebrashon, bebementi ròm ku kiko, nan a pèrdè fe bista ku nan tin un hòmber masha peligroso mes ei ho. Nan a kaba kuné, e ta sirbi mas? No. E hòmber ei, e último forsa ku e ta tin, el a us'é pa derotá abo. Derotá e kos robes. Pa derotá e kos robes. I esei mester ta un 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 señansa pa bo. E mester ta un eye opener. Un kos ku e wak. Nos por selebrá, nos por ta felis, nos por ta kontentu, tur kos tin su ora i su tempu, pero nos no tin ku pèrdè focus. Ku hey, nos tin mañan Dios ke, òf si tin ku hasi awoki e fiesta ta para, nos ta hasi lokual ku nos tin ku hasi, sigui. I ora nos kaba nos por hasi fiesta. Nos ta hasi mas fiesta. Nos tin viktoria, nos por hasi fiesta e ora ei. E ora ei nos ta logra e loke nos, e meta ku nos a yega n'e. Pasobra mester e sakrifisio pa logra. Ora nos sakrifiká nos tempu, pero di focus riba loke unda nos ta bai, ora nos logra e meta, nos por hasi tur sorto di fiesta i gosa di e viktoria e ora ei. Ainda mas tene ora i keda vigilante. Keda vigilante paso e enemigu ta den bo. Den den bo selebrashon, den bo afan, e ta kere ku bo a pèrdè strea nòrt, bo ta mal bruá, bo ta mal den bo kos di den bo selebrashon, e ta ataká bo. Perfecto. Pues, dale. Oye, dale. Sí, pues oyente. Nos ta keda te aki ku e e e morto. Nos ta keda te aki ku e programa di awe ku ta nos ultimo programa pa 2024 i E tradishon ta bisa, Pasa bon dianan di fiesta, e e, pasa bon dianan di fiesta i pero keda di focus, keda riba e liña pa nos por drecha Kòrsou. I nan nos ta. Pues, pues, òrdu den kas, plan pa Kòrsou. Respet, konfiansa, disiplina, responsabilidat ta kosnan ku nos mester pone komo fundeshi pa nos por logra e Kòrsou ku nos tur ta anhelá. Manera Romeo a trese dilanti, ami tampoko. Nos por nos ta respetá tur esnan ku ta den fiesta, nos si ta sigui traha pasobra pa nos Ora nos kaba logra, ora nos logra e meta ku a pone dilanti, nos por bisa, Ban selebrá. Ban selebrá, pero, manera lo bisa atrobe, manera Romeo a bisa atrobe, di focus riba kon nos ta sigui, pasobra ora bo kaba yega, bo kaba yega na e meta, Otro kosnan tambe ta hungando un ròl pa bo bir mihó, pa bo bir mas ekselente. Anto einan nos mester ta. Ketu bai nos mester logra tur hasi pa nos por logra lo mehor. Manera nan bisa na hulandes, hulandes nos a sali ku e palabranan, streven naar het betere. Streven naar het betere. Asta a pone un monumento na Fokkerweg ei kaminda ta bisa, Met de wil elkander, steunend op eigen kracht, met de wil elkander bij te staan. Awor, pakiko na Kòrsou nos no por hasié? Usa e lema ei, usa e lema ei i mustra ku nos ta huntu ku otro, nos ta sosteniendo otro pa nos por logra lo mehor, un mihó Kòrsou, un Kòrsou kaminda nos ta huntu i den viktoria. Anto ora nos tin e viktoria ei, nos ta wak kua otro metanan nos por yega n'e pa nos por logra. Pues, Derly a bai laga nos, pero e ta bini, e mester bini bèk pa nos por sera e programa djawe i nos ta bisa te kuminsamentu di yanüari ora nos lo ta bèk den programa. Den nos programa, e programa ta di abo i nos, ke men nos programa, Un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Nos ta piñ'é tur siman nos ta papiando riba e mesun kos, e mesun tema. Ku otro palabra, nos mester bib'é, skuch'é, papi'é, bib'é. Biba ku nos ta bai den un era nobo, un algu diferente, un algu nobo, un algu ku nos ta bai drecha loke ta robes, nos ta bai koregí loke ta robes pa nos por logra e Kòrsou ku nos tur ta anhelá. Nos ta sigui ripití e kosnan aki, pasobra mas bo ripitié, mas e ta keda kologá i mas e ta drenta den bo mente. Anto esei nos tin ku hasi, un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Nos ta bis'é komo un koro. Un un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Esei ta e lema ku nos tin, e lema ku nos tur mester karga pa nos por yega na e final. Mart 2025 no ta e final, ta e komienso, e komienso di e era nobo ku nos ke logra, e komienso pa e viktoria ku nos lo mester bai. Ke men kuminsando na 21 di mart nos lo tin E promé viktoria pa sigui pa mas viktoria pa nos tin e viktoria total. Anto einan nos ta. Ke men biba Kòrsou. Nos manera nos ta bisa tur biaha, un Dios, un pueblo, un nashon, un Kòrsou. Biba Kòrsou, e viktoria ta di nos, di abo i ami i nos. Abo, ami, nos. Abo, ami, nos. Huntu nos ta logra e viktoria aki. Pues, un felis weekend, un felis fin di aña. Selebrá, pero selebrá na tinu. Loke bo ke, Pasku, Sinterklaas, Aña Nobo, etc. Gosa bon, pero na tinu nos ta mira otro otro luna ku ta otro aña. Eigenlijk otro aña ta sona manera leu, pero no, ta gewoon otro luna. Aki un par di siman. Aki un par di siman nos ta mira otro atrobe. Un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso te kuminsamentu di yanüari. E tempu i e ora a yega. Ban pa.